coucou les gourmands, coucou les gourmandes, Inch'Allah تكونوا كامل بخير سلام. Bon, اليوم نديرلكم وصفة سهلة وبزاف بزاف بنينة. Bon, c'est des gâteaux bien sûr, on va faire des gourmandises. Ça fait bien longtemps qu'on n'a pas fait de gourmandises. واش نديرو اليوم؟ نديرلكم des tartes au chocolat. ميتباعو عند les pâtisseries, mais de préférence نديروهم في البيت راكو عارفين. دوكا مع الكونفينمون مع الكوفيد et tout, donc on préfère faire nos gâteaux à la maison, surtout les pâtisseries. Donc واش نسحقو 100 غرام تاع زبدة طريه، نسحقوا 2 مغارف كبار تاع زيت نباتيه من غير فاس، ماشي معمره فريمون، ماشي معمره، غاس تاع سكر ناعم، ومغرفه واحده اخرى تانيك ماشي معمره تاع سكر بودره. سكر بودره تقولوا بليتو تاع سكر مبلور، سكر كريستاليزي. علاش سكر مبلور؟ باش يعطينا القرمشه. على نحوسوا لي فون دو تارت ديالنا لا بات سابلي تاعنا تجي مقرمشه كروستيانت. D'accord? Donc, ou bien sûr une cuillère à café de vanille liquide ou bien en poudre. La pincée de sel ضرورية ما نقولكمش عليها. خدموا هاد المكونات مليح، زيدوا حبة تاع البيض تاعكم، استعملوا حبة بيض صغيرة. ومن بعد كلموا بلا فارين كيما عاودتكم. هي نورمالمون لا ريغل واش تقول؟ في 100 غرام زبده نديروا 200 غرام فارينه، 125 نديروا 250. بصح الفارينه على حسب النوعيه ديالها، نتوما ديروا بشويه، حطوا 100 غرام غربلوا 200 غرام غربلوها، ومن بعد بداو تفرغوا بالعقل. دونك pour les fonds de tarte on aura besoin de 100 grammes de beurre ramolli. On aura besoin d'une cuillère à soupe pas trop pleine, race de sucre cristallisé, une autre cuillère à soupe pas trop pleine non plus de sucre glace. On aura besoin de 2 cuillères bien pleines d'huile végétale. Vous pouvez aller jusqu'à 3 cuillères à soupe. Une pincée de sel, une cuillère à café de vanille liquide ou en poudre. Je vais mélanger tout ça. Je vais rajouter un œuf entier battu avec une fourchette. Et je vais continuer de ramasser avec la farine tamisée. Je vais faire et une cuillère à café, incorporer à la farine une cuillère à café de levure chimique. Donc si باش نقول لكم على الخميره الكيميائيه ضروريه من غير فتى قهوه، هذا ما كان. دونك ديروها مع الفارينه تاعكم اللي لازم تكون مغربله. Donc la règle c'est pour 100 grammes pour la pâte sablée, c'est pour 100 grammes de beurre. On aura besoin de 200 grammes de farine, mais tout dépend de la fluidité de notre farine. Donc on peut y rajouter ou en diminuer, donc selon la fluidité, d'accord? Donc je vais mélanger tout ça et vous allez voir. Donc هاهي la farine tamisée مغربله، وصلت لها الخميره الكيميائيه، وصلت لها مغرفه تاع مايزينا. نسيت باش نقول لكم. دونك انا لايم الخليط تاعي. حبيت نقول لكم اللي حاب يدير 30 غرام تاع لوز مرحي ولا كاوكاو مقلي ومرحي، دونك سوا غبره يزيد 30 غرام تاع غبره اللوز ولا غبره الكاوكاو باش يجوا لي غاتو ديالو بنان. دونك vous pouvez rajouter à votre pâte sablée 30 grammes de farine d'amande, farine de noisette ou bien farine de cacahuète. Je préfère avec les noisettes car ça va très bien avec le chocolat. Donc انا دوك نزيد la farine تاعي. Je vais rajouter ma farine tamisée pour obtenir une belle pâte. هاي لا كونسيستانس دو ما بات سابلي. شوفوا كيفاش تجي لا بات تاعنا، عجينه تاعنا. ها هو القوام تاعها، شوفوا شحال تجي طريه، تجي فريمون هايله. انا كيما عاودتكم انا ما نخليهاش تريح ونعاود نولي ليها. انا جو بير با مون طون، جو بريفير نفتحها دوكا. جو في ليطالي الي فاسيلمون كيفاش يقولوا ميتريزابل. vous pouvez la maîtriser, vous pouvez تقدروا تخدموا بها نورمال. c'est-à-dire pour la manipuler elle est très facile à manipuler. Regardez ma pâte sablée. Donc, je préfère l'étaler directement, puis la mettre dans nos moules. Vous utilisez les moules que vous voulez, dentelés ou bien ronds, c'est quand vous voulez, ou un grand moule directement, il n'y a pas de souci. Donc, je vais l'étaler, je vais la mettre dans je vais façonner mes moules, je vais les piquer avec une fourchette, je vais les mettre au frais, au congélateur, donc frigo au congélateur. Si c'est au congélateur, c'est 5-10 minutes, maximum 15 minutes. Sinon, 30 minutes, donc une demi-heure au frais, au frigo. Donc, soit تحطوها في الثلاجة لمدة 30 دقيقة، سواء في المجمد لاكوتو فريمون مزروبين لمدة 10 إلى 15 دقيقة، با بلوس اي با موان. دونك كي نحلها ونحطها في ليمون، تشوفوها تقبوهم بلا فورشيت. ما كان ديروا ني شي با كاين يديروا لي زاريكوس كولا. انا ما ندير والو، ني بواشيش ني اريكو، ما ندير حميصه، ما ندير لوبيا. نقول لكم علاش. لاباط كي ديروها في الفريغو هكذا في ليمون تريح، ما تطلع لكم ما حتى حاجه، تقعد على حالها.
Donc, n'oubliez pas de beurrer, fariner vos moules. Une autre chose, donc si à chaque fois je répète et je refais avec vous la pâte sablée, la pâte sucrée, c'est pour que vous appreniez les bases. Parce que je sais, il y a des gens qui ont des difficultés à faire une simple pâte sablée, donc soit elle sera trop dure ou trop... on n'aura pas le croustillant, donc j'aimerais bien que vous réussissez à faire une pâte sablée vraiment bonne, croustillante, légère. Donc c'est des techniques simples, efficaces. Donc c'est pas la peine de vous prendre la tête non plus. Donc انا حبيت نقول لكم à chaque fois نعاود لكم في العجينه تاع لا بات سابلي ولا عجينه السابلي باش تتعلموها باش تقنوها سورتو المبتدئات باش تولوا تحترفوا فيها. Vous allez la maîtriser, vous saurez comment la manipuler. ديروا بها من بعد واش حبيتوا ومن بعد نتوما vous allez c'est-à-dire innover de nouvelles recettes, de nouvelles, c'est-à-dire utiliser de nouvelles saveurs. باك نتوما النكهات تاعكم ديروا كيما حبيتوا. inspirez-vous de je sais pas de واش حاجه اللي تشوفوها في الطبيعه ولا على حسب الفواكه الموجوده اللي عندكم ولا المكسرات ولا التزيين ديروا شوكولاته بيضاء شوكولاته سوداء ومن بعد التزيين يبقى اختياري. انا نمد لكم دائما لا باز نعطيكم حاجه سهله مبسطه مكونات تكون في كل بيت. ما نحبش ندير لكم حاجات صعيبه. لا بروشين فوا ان شاء الله بلي ميم مول نديروا دي بيمس. لا بروشين فوا اون فا faire les pims ensemble au lieu d'acheter des pims de commerce qui sont bourrés de conservateurs, de produits chimiques. On va les faire à la maison, facile, avec des oranges fraîches, délicieuses. Bon, شوفوا أنا قطعت une banane parce qu'en fin de compte je vais faire moitié banane ونص نديرهم بالتفاح. donc قلت لكم حندير نصف بالموز ونصف بالتفاح. صافي ما درتش بزاف بنان درت له نص مغرفه تاع السكر ونص مغرفه تاع الزبده. انا ما نديروش كيما يديروه في شفتوا في المحلات تاع الحلويات يديروه قباله خضر. انا جو بريفير جو لو كاراميليز ان بو. دونك pour les bananes on va les caraméliser. Donc j'ai mis une demi-cuillère à soupe de sucre, de préférence du sucre roux, la casse ou de la cassonade bien sûr, une demi-cuillère à soupe de beurre pour une banane. Donc si vous allez mettre plus de bananes, donc il faut doubler les mesures. Bon, moi je vais faire moitié banane, caramel, chocolat bien sûr, et moitié les autres, c'est-à-dire les autres tartes, je vais les façonner avec des pommes caramélisées. On va faire ça ensemble et du caramel bien sûr. Donc je vais laisser mijoter jusqu'à ce que mon sucre se caramélise. Puis je fais éteindre. Mais il faut cuire tout ça à un feu très doux, c'est très important. دونك شوفوا التفاح ديال البنان ديالكم سمحوا لي الموز تاعكم خلوه يتقلى بالك ويتعبز لكم لازم يقعد هكذا شرائح. دونك فات اتونسيون à ne pas abîmer vos bananes, vos rondelles de bananes. دونك خلوهم يتحمروا مليح. خلوا الكراميل ديالكم هذاك يطيب يتكرمل السكر مع الزبده ou اللي حاب يزيد شويه قرفه. donc vous pouvez rajouter une pincée de cannelle ou bien de la vanille. moi je vais les laisser comme ça nature. انا ما حنزيد لهم والو. تفاح par contre pour les pommes on va mettre de la cannelle. donc شوفوا غير يبدا يتكرمل طفوا عليه. هام les fonds de tarte تاعنا ils ont bien pris au frais, ils ont refroidi. Je vais les mettre au four dans un four préchauffé 180 degrés pendant environ 15 à 20 minutes selon votre four. donc على حسب la chaleur على حسب السخانه تاع الفرن la chaleur de votre four على حسب السخانه تاع الفرن ديالكم ديروهم في فرن مسخن 180 درجه مده 15 الى 20 دقيقه. غير تشوفوهم حمار ولازم يحمروا ماشي كيما مولفين طيبوهم ابلون. كي نديروا تارتو سيترون طيبوهم ابلون. نقول لكم علاش باسكو نعاودوا نرجعوها كي نديروا لا ميرينغ. بون كي ما نديروش لا ميرينغ نخرجوهم ثاني كيكونوا محمرين. donc on va les cuire doré. Il faut pas qu'elle reste blanche dans le fond de tarte. donc انا دوك نديرهم يطيبوا ونعاود نولي لعندكم. donc كيما عودتكم وجدوا لي غارنيتور تاعكم. انا شوفوا لي بوم ديال لي بانان هاهم سي بون وجدتهم. شوف كيفاش قعدوا صفاره. دونك بون انا ما نحبش الفاكهه ولا كي تكحلي. donc je préfère دائما ندير دو سيترون داكوغ باش تقعد لي هكذايا. دونك انا مانيش حندير درت بلي بانان يعني درت اون سيل بانان. دونك انا حندير 3 تارت ميني تارت بلي بانان سي تو. لو ريست نديرهم بلي بوم. لي زونفون ديالي يحبوا بوكو بلوس لي بوم.
دونك كيما قلت لكم الليمون ضروري باش يحافظ لكم على اللون او ميم طون. على بالكم هو سي ان كونسيرفاتور حافظ. هذه هي الليمون عباره عن حافظ طبيعي. دونك اللي علاش نقول لكم ديروا لي غاتو ديالكم في البيت باش تستغناو على المواد الكيميائيه. هذه هي. وهادوما التفاح ديالنا. دونك voici nos pommes. J'ai mis des golden donc mais qui sont un peu acidulés. Donc j'ai rajouté 3 cuillères à soupe de sucre pour obtenir un caramel. J'ai rajouté une cuillère pas trop pleine de beurre ramolli avec bon je vais rajouter avec des gouttes de citron bien sûr, de jus de citron, c'est très important pour garder la couleur jaune de nos pommes, donc pour qu'ils restent clairs, c'est-à-dire ils ne noircissent pas, c'est très important. Donc شوفوا انا التفاح ديالي درت له الليمون باش يقعد لي هكذا صفر. انا استعملت هذوك تفاح جولدن. شنو هي اللي كان عندي تاع الجزائر ماشي تاع الخارج، دونك جاي بالقروسيه. انا في الصيف شريت عباره عن صندوق درته في الفريغو باش يقعد لي، باسكو كان هذاك التفاح اللي يجيبوه تاع راكو عارفين تاع لامبورطاسيون، يجيبوه يديروا له بزاف لي كونسيرفاتور، من بعد يولي مصوف من الداخل، يولي ناشف ما فيهش كاع الماء. دونك ça sert à rien de préparer des desserts avec des pommes يكونوا تاع فريغو ولا قدام ولا كو. على بالكم نوعيه تاع الفواكه تاعنا لازم تكون مليحه، لازم باش الحلوى تاعنا تجي مليحه. دونك شوفوا انا درت 3 مغارف سكر. نقول لكم علاش، باسكو حبيت تكون عندي بزاف كراميل او ميم طون باش باسكو التفاح تاعي قلت لكم هذا التفاح حامض. دونك الا كان تفاح حلو نقصوا السكر. دائما نقول لكم دو بريفيرونس ديروا سكر. دونك دو بريفيرونس فورما du sucre de canne ou de la cassonade, pas du sucre cristallisé blanc, pas du sucre blanc bien sûr. Donc j'ai rajouté une cuillère à soupe pas trop pleine de beurre. Donc زدت مغرفه ماشي معمره تاع زبده. Et là ما تنساوش قلت لكم القارص. Et là je vais rajouter, regardez, de la cannelle pour parfumer, pour donner de la saveur à mes pommes. Ça se marie très bien les pommes avec la cannelle, mais avec parcimonie, c'est très très important. Donc ديروا القرفه بشويه ما تكتروش. دونك ديروا غير اون بانسي تاع قرفه وخلطوا. دونك كيما قلت لكم avec modération, faut pas mettre trop de cannelle non plus, ça va donner un mauvais goût, un arrière-goût. Donc c'est juste un tout petit peu, un soupçon de cannelle. دونك شوفوا جاتني اون ايدي، انني حنزيد شويه كريم فريش كريمه ولا بتي سويس اللي حبيتو باش تولي لي كلشي كراميل بور سالي مع هذا التفاح راهو طاب. شوفوا ميم الكراميل راهو. دونك maintenant je vais rajouter un peu de caramel beurre salé, plutôt un peu de crème fraîche, 1 à 2 cuillères à soupe, pas plus, de crème fraîche épaisse pour avoir un caramel beurre salé avec nos pommes, d'accord? Ça va donner un très très bon goût. Donc regardez, plutôt nos pommes ont fondu, ont complètement fondu, regardez. هم لي فون دو تارت تاعنا بعد ما طابوا انا دوك نحيهم. شوفوا كيما قلت لكم، شوف يقعدوا على حالهم، ما يتنفخوا ما يطلعوا ما يحبطوا. انا نحيهم ونبدا نعمر لا غارنيتور ونوجدوا لا غاناش والشوكولا تاعنا. دوك تشوف. دونك voici mes fonds de tarte. Elles sont chaudes. Je vais préparer ma ganache au chocolat. On va les farcir de garniture à la banane et aux pommes. Voici mes fonds de tarte. Donc j'ai mis ma garniture aux pommes, aux bananes. J'ai rajouté un peu d'amandes torréfiées concassées. Vous pouvez rajouter des noisettes avec les pommes ou bien des noix. Pour les bananes, il vaut mieux les laisser comme ça. Après, on va préparer du chocolat. Donc pour 200 g de chocolat dessert. Donc استعملت ماكسون للطهي pâtissier. Donc pour du chocolat pâtissier, vous pouvez utiliser Nestlé au lait ou bien du chocolat noir. Vous pouvez aussi mélanger, comme j'ai l'habitude de faire, 100 g de chocolat noir et 100 g de chocolat au lait. Vous pouvez aller jusqu'à 250 g de chocolat entre chocolat au lait et chocolat noir. Moi j'ai rajouté un peu de chocolat blanc aussi. J'ai mis du cacao à la place du chocolat noir pour donner de l'amertume. J'aime pas mettre que du chocolat au lait pour que nos tartes soient moins sucrées. Donc après je vais couper aussi un peu d'amandes torréfiées pour avoir un glaçage façon Ferrero Rocher. Bon, ها الشوكولا تاعنا بعد ما ذوبناه. بون الشوكولا باش ما ننساش الزبده. حبيت نقول لكم باللي شوفوا
شوفوا في هذوك 250 غرام تاع الشيكولا تاع الشوكولاته واش درنا. درت 100 غرام تاع كريمه سائله 35% من الدسم. شوفوا ذوبت، تحبوا تذوبوهم او ميم طون ا بوتي فو، لازم على نار هاديه. تحبوا تسخنوا هذيك الكريمه السائله وتزيدوا لها الشيكولا اللي تكونوا قطعتوها فريمون صغيره، وتزيدوا لها مغرفه كبيره تاع زبده، باسكو ما حاش نديروا اون غاناش اللي تجينا جامده، لازم تقعد شويه سايله باش كي تاكلوا هذوك لي طاخت ما يكونش عندكم هذاك لو كروكون من الفوق. واللي يحبوا كروكون من الفوق كيما لي بيمس ومن بعد تشوفوا نديروهم خلوهم كروكون، سي با لا ميم شوز. دونك حنا نحوسوا تخرج اون غاناش ليكيد من الفوق ايباس. دونك كيما قلت لكم وتزيدوا مغرفه الزبده اللي يحب تجيه فريمون، مانيش حبتها انا ثقيله بزاف، انا زدت لها مغرفه حليب ولا زوج مغارف باش تجيني هاد النتيجه. دونك بور لا ganache au chocolat, donc je veux pas qu'elle soit vraiment croquante, c'est-à-dire on veut avoir des tartes avec du chocolat fondant. Donc j'ai mis 250 g de chocolat, un mélange entre chocolat noir et chocolat au lait. Si vous n'avez pas de chocolat noir, vous pouvez la remplacer par une cuillère à soupe de cacao maigre. J'ai rajouté une cuillère à soupe de beurre et 100 ml de crème fraîche, de crème liquide à 35% de matière grasse, une cuillère à soupe de beurre et une cuillère de lait. Je mélange le tout à petit feu. Sinon, vous pouvez commencer par faire chauffer la crème et rajouter les copeaux de chocolat et le beurre, bien sûr. J'ai rajouté des amandes, regardez, concassées au chocolat, à la ganache de chocolat. نزيدو اللوز مقطع خشين ولا كاوكاو محمص ومقطع. Donc les amandes doivent être torréfiées. Je vais les mettre par-dessus nos tartes. Alors, vous pouvez même rajouter du caramel beurre salé si vous en avez à la maison, avec les pommes et un peu d'amandes, et mettre du chocolat par-dessus. Donc, هذه درت لها كراميل كان عندي في البيت بعد نخدمه لكم، ودرت تفاح هذاك اللي خدمناه مع بعض، وزدت اللوز وشويه لوز ماشي حاجه، ودوك ندير فوقه الشوكولاته. ها هم لي طارت ديالنا بعد ما كملناهم. قلت لكم لا كريم لازم تقعد لكم فريمون هكذايا، ما لازمش. وشوفوا تجي بريون كي نديروا لها زبده، ما لازمش تجي يابسه، سينون سا سرا اوتر شوز. لا بروشين فوا ندير لكم لي بيمس نديروا دو شوكولا اون غاناش كروكونت، ما نخلوهاش هكذا سايله باش تفهموا. دونك هادو هما لي طارت لي اون فورم دو باركيت، وهادوك مدورينهم في الثلاجه ومن بعد تشوفوهم في طبق التقديم. دونك voici mes fonds de tarte après les avoir bien garnis. Voici le chocolat avec des copeaux d'amandes. Là j'ai décoré aussi avec des amandes. Vous pouvez faire la déco avec des noix, avec des noisettes, comme vous voulez. Donc je vous laisse vous inspirer vous-même. Donc après vous allez voir les gâteaux dans l'assiette à servir. هام لي غاتو تاعنا بعد ما خلاص وجدتهم بردوا. بون دوك نوري لكم حبه باش تشوفوا ابري. Regardez, voici mes gâteaux. Après les avoir mis au frais pendant 2 heures pour que notre ganache prend un peu. Donc regardez, elle est restée tendre. Donc c'est ce que je voulais vous dire. Il ne faut pas qu'elle soit craquante comme le chocolat qu'on met pour les pims. La prochaine fois on va faire des pims. Donc شوفوا شحال يجي طري en même temps يقرمش. شوفوا لا بات شحال تجي croustillante. Vas-y. دونك شاهدكم في الجنه، الى الملتقى الى وصفه جديده باذن الله. اعطوني اقتراحاتكم وماذا بكم في لاباج تاع لي غورمانديز دو يايا في الفيسبوك اللي دار حاجه اللي رياليزاسيون ديالكم ايتو حطوهم باش هكذايا، ولي صاب دي ديفيكولتي في لي روسيت يقول لي ويكتب لي في لي كومونتير، يا با دو سوسي. اون ميم طون هكذا باش نتقاسموا الافكار، اون ميم طون تزيين كل واحد وطريقه التزيين ديالو باش نتبادلوا الاراء والافكار. سلام.